Mar a fhuair am poca-salainn ochd casan. Bho chionn fhada, cha robh casan air an damhan-allaidh, 's e bàlla cruinn dathte a bh' ann. Bha e a' fuireach còmhla ri nathair. Aon latha chunnaic iad bòideagan. Càit an d' fhuair sibh na casan? dh'fhaighnich iad. Anns a' bhùth. Dh'fhalbh an damhan-allaidh a dh'fhaighinn casan dha fhèin agus dha nathair. Bha a' bhùth fad' air falbh. Nuair a ràinig e a' bhùth, cha robh mòran chasan air fhàgail. Fhuair an damhan-allaidh ochd casan. Ceithir dha fhèin agus ceithir son an athar. Chuir e na casan anns a' phoca. Roilig e agus roilig e, ach dh'fhàs e cha sgìth. Stad e agus chuir e air dà chas. Bha e nas luaithe a-nis. Choisich e agus choisich e, ach dh'fhàs e sgìth a-rithist, agus chuir e air dà chas eile. Bha e tòrr nas luaithe le ceithir casan. Ruith e agus ruith e, ach bha e cho sgìth gun do stad e 's chuir e air dà chas eile. Bha e nas luaithe air ceithir casan, ach cha robh e idir math air coiseachd le sia casan. An uair sin smaoinich e, tha sia casan ormsa. Chan eil ach dà chas air fhàgail airson an nathair. Bidh an nathair a' coimhead gu math le dà chas. Bidh iad nas fheàrr ormsa. Nuair a ràinig e an taigh, bha an nathair cho toilichte an damhan-allaidh fhaicinn a' dannsa le ochd casan. Càit a bheil na casan agamsa? thuirt an nathair. Ò, tha mi cho duilich. Tha mi cho duilich, cha robh gin air fhàgail. An uair sin dh'fhàs an nathair lùbach agus thàinig teanga mhòr fada a-mach às a bheul. Leis an eagal, ruith an damhan-allaidh air falbh agus chaidh e air falach, agus sin mar a tha iad fhathast. A bheil a h-uile duine ag iarraidh dannsa, aon dannsa mun damhan-allaidh son trì diogan? So, a h-uile duine, like, cuir dà spògan, cuir ceithir spògan air an làr. So, tha sibh a' dannsa mun damhan-allaidh son trì diogan. Aon. Dhà. Trì. Agus an uair sin air ais. Sin e. Sin an dannsa mun damhan-allaidh.